Hello. Hello. Phone nang call bona? Nang call te. Nang sing receive si det bonte. Nang si kethur lang bonte. La jo pangthang na arloso atum men chechat noi, si thurderet lo bo. Konat arloso men chechat po mati. Tuve nang hana ke bis pen mek yang phit lo ke. Ne lahai chinine, screenshot nang send non ma. Facebook ana nang si tulap lo bo, lang de no. Oi to choklo ante. Choklo ante binang. Chonghoi lo kebiji chonrok ke. Kaprek arloso dokok bolo bo. Hi kiang nami ho nang ta. Oh no. Lithing auto phone nang chingki re nang ba he. Choklo, ma nang call thuno. Bang bang girlfriend he, adap phrang phrang de good morning pusi kebisi. La, thike nang chibohong lok lo. Koson lo pini ke, arni ta so o. Siluni malom, juidam rong ang bu. Juidam ma, kedamde ta arjiding hoilo. Koson ante la, Rajiv aphan hangpo ma. Laphan he. Hangpon ta lake nangdunde diri ke. Choklo adjust ta hangpon lang lang na. Jo, amun ta bang lake. Oh, bang lake. Ba, kuli. Kopi chingvai soi lo. Chingvai sai kalilo. Koson lo nang e. Siluni dun ma dunde ma, ante kedampo. Damang mati ko. Nephan ma lo nai khai ma do. Laso nangji mati. To, choklo ante. Ne non hem pen bike enpon pinpo. Oh, chok. Oh, hello. Tholo phone nang call kepin ke. La kaprek pen ka busy lok lok lo bondi. Konatsi busy mati, hem asai iklem ho. Kanangji, nephan la anang chobai nangne. Ne ke nang chobai lok lok bang le. Choklo is nang chingki re rino, ne kebi lo. Pilo ko, kachibhong ma pilo. Kachibhong kalilo, arloso si lapulo. Ante koson lo dam phenang bo. Oh, thele. Oh, hello. Kopilo phone nang cut le, nang call le ke? Ene lo, nang call longle pu he. Nang call longlo? Koson lo? Pini Siloni damji pu ne jitpo tum eh. Dunchit arni made, la kaprek arloso nangkachetongdunji aphan lok lo bo. Ba, jirpo atum pensi kedamji mati, konat arloso atum pen lo. Hadak ke ne angthek longledet pu ke. Ne nangdunji, la-an avelo. Jirpo atum pen kedamji le kopusi nang nangkedunpo ne lo. Ai ko, kedunde angring lo ko le ke yo. Lason bon ko la. Choklo ante ho, chingki re nangne lo, choklo, break up lo, bye. Sono. Ne nangdun il ko. Grace along side do chela, nangdun dam de. Ba, mo pen kedam nang mo mat ko ante. Ipo lo, girlfriend, girlfriend. Girlfriend kalilo tiko. Nening vangle lo tiko, ne side dolang, tangte lang Grace lo. Lasi pini ke un-e lo, penap le dam ma. Dei. Ya ko, pini dam longleji pu nai pu ahok ta ahok lo. To lam lo. Eno manda. Da. Oi ko. Ne karjulong nang sai cheklem kredit ti pute. Phone chingki rong ti pute. Customer atum si nangthan nephan. Kali sir, neli ne sai cheklem avelo, bang nangthan tap lo. Nangthan tap pulote la nini vet ketang ni asai si nithom endet lo. Phone chingki chot chot aphan leke ma mate sai klem hasi kevang lo nangtum. Klem pame dei, klem pame. Oi to sir. Hello. Kopusi phone nang-cut pedhai lo nang? Sai klembom ti ho, mo nang call lo. Siloni si do di nang? O Arnam, garage si do ho, sai klembom. Kopi alam lo to, punon to. To punon bujat lo bo non ke nephan ke. Chohon lo nala, ne reels video along he, like nangpidundedet he. Ne sai klembom le, kopusi like nangpidunpo mati. Bang video ke like kipi chat pikpik bo. La ne video pute like nangpidunde bo. Choklo, chingki re nangne lo. Bye. Hello. Pangcham si dobom arloso ta. Hello. Chohon la ne photo along he love nang react dundedet he. Ne jirpi photo along ke love ta react dun bo. Sai klembom tiko, mo nang call bo putang de lo bo. Oi, kopi athe lo nang la ne jirpi photo along love ke react dun nangpo ke. Nangthan non. Kali nangtum angbong pini pina dovek di. Oi, switch off check bol. Oi. Kopi athe lo la ne Jorpi along love react dun nai ke. Non ma nangthan non. Arloso ta bang pluta ke hai. Ne account ke nang alongsi dolo bo. Nangsi ka-react dun ma pima. Nangpakoi tap lo na. Kali. Nangtum angbong pini pina dove. Oho, choklo da hem dam da. Therak meme on. Arleng ong ong yo. Dampo, nangtoi re nangnelo. Oi ko. Siloni dam ya dam dam ma. Bai dam namelo ne. Chihang pon are nangnelo, ne dundelo. Dadi ko damang ho. Chethan-it iro lam dengdelo ke. Amnit ta. Lason chehang pon re titi ri dei. Bang sai klem bom chinine ma. Nangtum jui dam moi te. Kali ne. Jirpo aphan kechehang pon le nelitum ta. Dundelo lake dundelo. Koi tante. Chongvai ma chongvai thai nai tang krai lu. Tene pidoi krai ve kali ma. Lake nangpaman. Nang parman. Hello. Da ne along nangdun tha. Ne Jorpi hem dam me. Ne sai klem bom pu ke nangkachinilo bo. Da he, kedamji agari avedetlo. Ba, auto dunji non mati. Ne sai busy che jo. Kai da nephan pulote apor avelo. Choklo pini pen chingki nangnelo. Break up lo. Nang chini lor lor ke. Nang pu nangnelo. Apor do ahut ke nangdun bomlo ke. Choklo to ne vanglo. Sisi le sisi. To to vang serang. Oi sir, neli hup an damrai lang. Non masi vai. Kedam me chonvoi ma ko. La pine noi biji patang serang o. Oh, patang po lake. Alomso aphan choi sir. Cholo to, dam to. Oh, Arjun ho. Anta 10 minutes pen aphi vangve pulote vangri non dei. Oi, ta chok. Da. Ba, la-an bang nang call nangji ma? Kevanglo patangdetlo bo. Ante pulo apor pen vangvedet ke, ne kedam ketong, chinine ma? Ba, derchetlo ho. Laso choi nang chingchoi veri, lang selet ong, kaprek choi vedetlo ma? Oh no! Pi pulo nang complain order ke? Ne nangphan nangchobai loklok ma? Kai kita. Laso choi si problem di. Ho, ho, ho. Kai kita. Break up di nephan. Pini ke ne si break up lo nangphan. Mesen lo ko nang, chekak dak lo, nangpadoso jo ong sor doso. Mesen lo ko. Choklo, lahai alam kedamtang alam lo. Matha nangnelo. Ante koson nang mo matha ke. Nang call lo tiko. Receive no. To, to, receive to. Receive, receive. Hello. Arnisi alam pu nangning oi lo bo. Sorry lo de. Ta. It's okay. Ta, ta. Hello, ta nang call veri de. Komatlo la? Nang arloso pensi kedo di. Komatlo la nangthan non. Na girlfriend si pulo. Hello. Kali di, ne jirpo atum ho. Lang ne kevanglo. Hello. Hello.